Jesu nungzui i cih pen piangthak khempeuh ahi hiam? Ahih kei leh Jesu in ama nungzui dinga a sapte bek Jesu nungzui ahi hiam? Hih Jesu nungzui le piangthak khempeuh tawh kisai Lai Siangtho i et ciangin ah, a huama zatna le a cik zaw hoh ci ding hiam, a tuam vilvel a zatna kimu thei hi. Mathetes ci-in ah nungzui, a khiatna pen thusin, ahih kei leh thuzui cihna ahi hi. A diakdiakin ah Topa Jesu hun lai-in, sia khatpeuh, rabbi khatpeuh hong piankhiat ciangin ah ama thuhilh zaknopsa a, amah zuihtak, ama tung pana thu sinhuai a sa a om leh tuate in ah tua siapa hong zui uh hi. Gentehna in ah mi rabbi khat hong piang, tua hong piang in ah tua rabbi pan thu hong hilh ciangin, ei, hih pa zuihtak mah ei, a ci pawlkhat in ah hong zui uh hi. Mi 10 bangin zui ci ni. Tua mi 10 teng ama i thugen a nai-in ngai uh a, amah tawh kithuahin, a suk a to kithuahin, tua ciangin ah a sang naupangte, a nungzuite in ah, a siate kiang va pai-in a na khawng va sepsak uh cih bangin ah om in ah, a siate i nek ding dawn ding khawng, ahih kei a na khawng va sepsak in tua bangin ah zui in, a kul le zong va giak mai in ama tung pan a sin theih khempeuh sin uh hi. Tuate pen nungzui, tua siapa i nungzui. Sia dang khat hong pai ciangin ah zong tua siapa i thugen hoih a sa a dang khat mah pawlkhat om cih bangin ah om kawikawi hi. Thuciam Thak sung bangah Pharisee-te in ah amau nungzui ciat nei uh hi. Tua khit teh Johan, tuiphumpa Johan in ah zong ama nungzui nei hi. Tua ciang Topa Jesu zong pai ciangin ah sia khat mah bang hong pai, rabbi khat mah kici ahih manin ah aman zong nungzui a nei ahi hi. Topa aw, ahih kei leh siapa aw, Johan, tuiphumpa Johan ahi zongin ah Pharisee-te in ah a nungzuite uh thunget zia ding hilh uh hi cih khawng mate. Ahih kei leh amau nungzuite in ah an tang uh hi, nang nungzuite a bang ci hiam cih bangin ah, kikawk ciatciat thei uh hi. Tua pen bang pan a hong kipan hiam cih leh nungzui mathetes ci-in ah, hih siapa i nungzuite, ama i sang naupangte, amah tawh a kithuah, amah a suk a to a a zuite, ama kiang pan a sinte, tuate pen nungzui ci hi. In tua banga a huampi a kizang, tua banga a huampi cih ciangin ah, nungzui a nei litlet kawikawi a om tua, tua banga kalsuanna, tua culture pana hong khangkhia hi in ah, hih i Lai Siangtho zong tua culture pan mah a, hong piangkhia, hong kiteikhia ahi hi. Tua hi in Topa Jesu leitung a vak lai-a a nungzuite a kicih leh amah a zui diakte hi a, amah um napi a zui khol lo zong om ding, a zui khol lo ci ni in ah, a um lo hi lo, a nusia zong hi tuan lo, ahi zongah a nisima ama nasep sem lel a, Jesu nung a paina khempeuh a va zui se lo, amah a um mi tamsim om lel ding hi. Ahi zong tuate lakah genteh numei pawlkhat bang Galilee pek pana a nasep teng khempeuh nusia a, innkuan nangawn uh nusia a, Jesu Khazih nung a zui suk ngiat, Jesu sih dong, singlamteh mai dong a ding ngiat, tua ciang han a kivui cianga a han kivuina, a kivuina mun a phual a va en ngiat, tua khit cianga dai hawh dinga kiging ngiat, dai a va hawh ngiat numei zong pawlkhat om hi. Tua hi in rabbi-te bangin, ahih kei leh Judah sia dangte bangin numei pen amau i sang naupang ding, amau i disciple nungzui dinga la het lo ahi kim lai. Jesu Khazih hong pai ciangin ah Jesu in numei tampi tak ama nungzui dinga hong la uh hi. Ama zong nungzui dinga a la bek uh hi lo in ah tua numei tampite pen Jesu Khazih i nek ding dawn ding a vaihawmsakte, a sponsor-te khawng suak zawsop lai uh hi. Tua hi in rabbi-te hi a, Johan ahi zongin, tuiphumpa Johan ahi zongin ah, tua siate in ah nungzui nei ciat uh a, amau nungzui ciat tawh kithuah in, ahi zong tua nungzuite pen pasal vive hi. Jesu hong pai ciangin ah, Jesu in nungzui, a nungzui ngiat ding a sap tawm khat om a, tua a sap ngiatte banah a dang a zui zong om in tuate tawh kinai thuah veve uh hi. Gentehna in ah Topa Jesu in nungzui 12 a neih banah 70te sawlkhia ci-in ah gen hi. Tua 70te zong a 12te zah a Jesu tawh kithuah lo bek hi in, ahi zong na Jesu Khazih mah tawh a kimkot a om lo zen uh, kinai zop mahmah uh ahihna kilang hi. Tua ahih ciangin Jesu vangliatna tawh tua 70-te kisawlkhia in ah, va paikhia uh a, na lamdang tampi tak zong va bawl in, gualzawhna tawh hong ciah kik ziahziah, report hong pia kik ziahziah uh hi. Tua hi in, a nungzui 12-te om, tua ciang 70-te om, tua ciang amah a zui pawlkhat om in, numei zong pawlkhat om. Tuate pen, ai ci, a gal pan a ente a dingin ah a nungzui hi phadiak. Ahi zong amah a um a tua banga naitak a zui lo zong tampi om lai kha ding. Ahi zong bangbang hi leh Jesu hun lai lianin amah tawh kithuah a, amah zui kawikawi a, amah thugente ngai a, a cing kawikawite pen Jesu nungzui kici hi. Ahi zongin ah Jesu i thugenna, thuhilhnate i ngaih ciangin, gentehna in ah mi khat in ah ka nung hong zuih nop leh, a nu le a pa ahi zongin a sanggam, a unau, a zi, a tate nusia in ah ka nung hong zui hen, a singlamteh pua in ka nung hong zui hen ci-in ah gen hi. Tua banga a cihte bang, ka nung hong zui hen a cih ciang ama nungzui dinga nang hong zui o ci a va sap lianlian hi khol lo a, 12-te laka a guan zong hi khol loin, amah tawh kithuah nuam, amah banga nungta nuam, amah to a nei nuam, amah sia a a nei nuamte, tuate in ah Jesu nungzui thei cih hi a, tuate pawl pen amah a um ding, ama nung a zui ding, tulai pau leng a Khristian dinga a sap, a huama a sap hi ci-in ah zong mu thei hi hang. In tua bang hun hong pai toto in ah Topa Jesu om nawn lo, van a kah khit ciangin ah amah a umte pawlkhat a hong omte te pawlpi hong kiphut ci ni. Pawlpi hong kiphut in ah Jesu nungzuite a kicih ziau hun zong om a, tua banga a kicih ciangin ah, tua hun ciangin apostle i cih tuan Jesu nungzuipite bang a tuama hong ding khin uh. Ahi zongin thu um mi khempeuh pen nungzuite a kicih ziauna zong om a, tua ciangin ah a nungsangah pawlpi tawm hong picin zawk deuhte nungzuite zong kici nawn lo, khol lo zaw in ah sanggamte, pawlpi mite, ai ke sanggamte cih kammal mah zong tam a kizang penpen ahi hi. Tua hi in tua sanggamte a kicih ciangin ah Jesu nungzuite mah a kawk hi a, Jesu a umte, Jesu banga nungta, Jesu a nungzuite a gen ahi hi. Antioch khua bangah tua Jesu nungzui, Jesu a umte pen a pualam mite in a et uh ciangun ah, aw, Khristian ci-in ah a min na na lo, na na sam uh hi, min thak na na vawh uh hi. Jesu nungzuite cihna mah ahi hi. Nungzui ci-a kammal, mathetes cih kammal lian a kizat loh hangin ah Khristian ci-in ah a khiatna pen Jesu a zuite cihna ahi hi. Tua hi in dotna ah pai kik lehang, Jesu nungzui i cih pen piangthak khempeuh ahi hiam? A huamin i cih a ciangin ah piangthak khempeuh Jesu nungzui, piangthak khempeuh Khristian, piangthak khempeuh mathetes, Jesu i thugente ngai a, Jesu sawlte sem a, Jesu cih banga gamta nungta, Jesu khekhap a zuite piangthakte hi. Tua hi in Jesu nungzui i cih pen piangthakte khempeuh hi cih tua i phawk ding gen nuam hang. Ahih kei leh Jesu in ama nungzui dinga a sapte bek maw ci. Jesu leitung a hong pai lai-a a saptuam ngiat bel pawlkhat om a, ahi zong tua a saptuam ngiatte a diakdiakin ah 12-te ahih leh nungzui a tung lam in ah nungzui kici hi napi, a nunung lam ciangin ah apostle kici in ah a zui bek, a kizui bek hi lo, mathetes, learner, mate, a sinte bek hi nawn lo in ah a kisawlkhia teng suakta uh ahih manin, disciple masate, ho ci ding hiam? Disciple a kici masa, Jesu nungzui a kici masa, tua 12 a sapte pen a sap bek hi nawn lo in ah a muan a, a sawlkhiat teng hi ta i ci a apostle a kici ahi hi. Tua bilbial teng lakah, dena i gen mah bangin a tung lai-in Jesu in a nungzui ding ci a mi pawlkhat a sap hang, a sap lian khol lo ahih kei leh a sap lam a kigen lo Lai Siangtho sungah maw, mi tampi tak om tham lai, 12-te khit ciangin ah tua numeite zong om, tua ciang 70-te zong om, tua ciang tampi om mate. En tua banga a om zihziah hi in a vek un ah, nungzui mah hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in Jesu in a sap ngiatte nungzui kici mah a, ahi zong a nungsangah apostle kici hi. Tua lo Jesu a um khempeuh a nungsangah Jesu nungzui kici a, Jesu i hilh banga nungta a, gamta a, Jesu khekhap zui a, a nungtate Jesu nungzui ahih manin piangthak i hih naknak a leh Jesu nungzui i hi hi. Nungzui hoih maw, nungzui hoih lo, tua tawh a kikhen hi bek a, Jesu nungzui hi in ahi zonga lamah na pial kha zel, ahih kei leh zui nawn men lo a, ci ni in, tua lampi tungah bel om sam napi, a na khawl kha kei khawng zong ki-om ding hi. Pawlkhatte la citak taka zui in Jesu tawh kinaih mahmah ta, mate, Jesu tawh kisun mahmah ta cih khawng om ding a, pawlkhatte bel a gamla pekpek, a nunggual, a nunglam pekpek ah, a meidawn pekpek ah a om lai thapai zong ki-om ding hi. Ahi zongin, kuakua i hi zongin, Jesu Khazih Honpa Topa sang i hih nak leh tua Jesu totna lampi dung mah a om hi a, lampi dang a om hi loin, tua lampi dung mah a om hi in ah, a kipan cil maw, ahih kei leh i kipat zawh sawt pian ta leh gamla tung men lo maw, ahih kei a kipat zawh sawt lo na, ahih kei leh gamla tung mawh lo maw cih banga a ki-om hi a, i vekin Jesu nungzui i hi hi. Ni khat ni ciangin ah, amah tawh kisun, amah tawh i nuntak zia, amah tawh mawh nei nawn lo i hih zia, amah tawh i kampau zia, i ngaihsut zia, i muh ziate hong kibang ding a, ni khat ni ciangin ah amah i sun ding hi. Johan masa lian 3 a neu 2na gen mah bangin ah amah i sun ding, nungzui khempeuh, thu um khempeuh in ah Jesu i sun ding hi, ci-in ah Lai Siangtho hong gen nate mu thei hi hang. Tua ni ding ngaklah huai in zong lawphuai mahmah hi. Tua ahih manin Jesu nungzui, piangthak i hih nak leh Jesu nungzui i hih manin ah citak tak a nung a zui, ama i khekhap a tawn a, ama i sikna sate hoih taka sik a, lampial kha lo a, a zuite i suah theih nadingin Topa in thupha hong pia hen, ci-in ah a kidawng hi ni. Topa in mimal khat ciat tan ding hisak ta hen.